Кун пек мунча курманччӗ-ха эп, туссем. Салам пурне те, туссем, эпӗ паян Шупашкарта. Аэропортран инҫе мар пӗр вырӑна килсе ҫитрӗм. Чӑвашлӑх туйӑмӗпе пурӑнакан ҫынсем чӑваш мунчи тунӑ. Эсир кун пек мунча курман-ха хальлӗхе, туссем. Курма хатӗр-и? Айтӑр кӑтартап. Ҫак мунча ҫинчен тӗплӗнрех каласа памашкӑн Витя аттерен та терӗмӗр-ха эпир. Витя атте, салам. Салам, салам. Вот мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа, мӗнлерех шухӑшпа ҫитрӗр эсир ҫак чӑваш мунчине тумашкӑн? Мӗнле шутласа ҫитертӗр? Мунча тени ӗлӗкех ӗнтӗ вӑл лайӑх вырӑн пулнӑ. Пӗчӗк чухне те эпир нумай мунча кӗнӗ. Халь те мунча хамӑн тӑвас килчӗ ман. Вара тума пуҫласан ӗнтӗ малтанах шутламан. Тара парас пирки, ун пирки. Давай-ка вара тара, тара парса пӑхар тесе шутларӑмӑр. Вара ҫапла пуҫланчӗ ӗнтӗ пирӗн мунча пурнӑҫӗ. Эсир мӗн вӑхӑт хушши турӑр ҫак мунчана? Ҫак мунчана эпир ҫур ҫул, ҫур ҫулта туса хутӑмӑр. Чаплӑ. Шала кӗрсе.